teadlaste artiklites on tegelikult väga palju häid ideid. Ja nüüd on küsimus, et kuidas ettevõtlusosakonna tehnosiirte eksperdid oma hea ninaga oleks väga heades suhetes teadlastega ja teavad, milliseid suuri projekte või koostöid teadlased kavandavad, et siis oma ninaga sealt need kommertsialiseerivad asjad ka üles leida ja aidata siis koos need kommertsialiseerimiskavad kokku panna. Kas ja kuivõrd akadeemilise ametikoha hindamisel võetakse arvesse ettevõtluskoostööd? Kas tegelikult ettevõtluses teenitud euro on sama võrra väärt kui on ju mõni publikatsioon? Et ka see on tegelikult akadeemilises karjääris väga oluline küsimus. Ja see on asi, mida saab lahendada ainult ülikool ise oma see. Või minna kolleegidele külla näiteks Yale'i või Stanfordi või Columbiasse, ma mõtlen oma neuroteaduste, siis no enam-vähem paariks loe on professoritel omad firmad. Ja enam-vähem paariks loe on professorid miljonärid. Et see on päris tavaline. Tegelikult ei tea mitte midagi sellest, mis toimub ettevõttes. Kuidas toimub skaleerimine? Kuidas käib äraarendus? Kuidas käib turundus? Need teadmised kõik puuduvad. Rääkimata sellest, milline on turg, kus kohas see ettevõtte peaks toimetama ja oma loodud või toodetud. Üks ja nüüd on nagu see koht, eks ole, kus mõelda ka mõõdikute ja selle motivatsiooni peale. Mina olen väga tugevalt pöörduks see usku. Inimesed peavad liikuma erinevate sektorite vahel, akadeemia, äri, avalik sektor, ja seda ei tohi haaks panna, vaid vastupidi julgustada. See peavad käima võimalikult paljudes kohtades otsimas oma nii-öelda teadmusele rakenduslikku väljundit, et see tuleks ka kuidagi siis nii-öelda ülikooli sisestesse stiimultesse sisse kirjutada, et me pidevalt proaktiivselt otsime nii-öelda seda teadmust, mida oleks võimalik siis nii-öelda turu peal realiseerida. Ja erinevad koostövormid ökosüsteemi partneritega nagu kiirendid, muud projektid, mudelid, meil on ju hea näide, kahe ülikooli ja kahe teaduspargi koostöös sündinud esimesest nii-öelda pääsukesest, mis on tervise teaduskiirendi. Ja see ei ole jah otsa siis ühegi ettevõttega koostöö, aga läbi selliste vormide väga suur hulk ettevõtteid saab reaalselt kasu ja läbi selle siis see kaudne mõju jõuab ka majandusse.